Bienvenue ka Guinée Musique ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. Voilà, la famille, hara hannde kadi ɗe wondi ɗo e kun jiwun wi'eteekun jiwun Mali. Haray non meɗen addani on ɗo nouvelle, nouvelle. Retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko si tawi ɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a konta kay. Voilà, la famille, hara hannde kadi o ɗo men présentata on mo, so yi'i mo tun, hara hiɗon anndi ko hombo, ko o mo ɓe innata jiwun Mali, ɗon anndi ko jooɗorɗo ɗon e Europe. Bala haray ɗon anndi ɓe foofen ɗo ni, hiɓe ɗon e Côte d'Ivoire fii soutenugol Syli National, woni jiwu Mali e Big Soul. Wala e waytayɓe wano non, ɓe fow ɓe iwi France, ɓe ari supportugol Syli National ɗon e Côte d'Ivoire. Voilà la famille, haray non ɗon anndi Syli National kadi ɓe joui ɗo wo e dimanche e 17 heures. Haray non ko Guinée Équatoriale e Guinée Conakry woni ko fotta e 17 heures. Haray non ko homɓe woni Guinée Équatoriale, fii si jamaa on faamaali, haray ko ɓe piyuɓe Côte d'Ivoire 4-0. Ko ɓen e Guinée woni joude e dimanche e 17 heures 00. Voilà, haray hiɗen torani kadi jamaa on fow yo toro Alla yo Guinée gaño, parce que ɗon piyi, sa piyi a feƴƴi, sa piyaama a jooɗike. Hara ɗen anndi kadi Guinée Équatoriale wonaa équipe samakalaajo, ko kamɓe nangi ɗo pays organisateur on, piyi ɓe ɗo 4-0 ka maɓɓe, haray ko ɓen ɗo non okkindira e Guinée. Voilà, haray jamaa on fow ko soutenu kadi, toro Alla fow ko junngo Alla woni. Hara kadi jamaa on yejjitaali abonagol e o chaîne ɗo, Guinée Musique. Partage on vidéo ji ɗin, commente on.